Dans cette vidéo, on va parler de la transposition des verres sphéro-cylindriques ou bien sphérotoriques. Pour un même œil astigmate, 3 réalisations possibles pour le même verre, une combinaison bicylindrique et 2 combinaisons sphéro-cylindriques. La combinaison ou bien la formule bicylindrique correspond aux 2 puissances principales du verre D1 et D2. Les 2 puissances, les تنحصلوا عليهم le fronto-focomètre. بالنسبة la formule sphéro-cylindrique, on peut écrire cette formule de 2 manières différentes, soit en écrivant le cylindre positif, soit en l'écrivant en négatif. Donc, ناخذ واحد l'exemple. الفوق كي تنشوفوا في le fronto avant de placer le verre في le fronto, alors que لتحت من بعد ما تنديروا le verre تتبان لينا واحد la mire flou et l'autre net. تنديروا la mise au point باش تنشوفوا هذيك la mire bien net وتنحددوا la puissance. في هذه الحالة عندنا +5. تنعاودوا نديروا la mise au point باش تنشوفوا l'autre mire bien net. كيف تنشوفوا في لا فenêtre لتحت في هذه الحالة la photo à droite +3. Donc les deux puissances des verres ديال هذا le verre في هذا l'exemple هما +5 dioptries et +3 dioptries. Donc ناخذ هذا l'exemple. La formule bicylindrique هي +3 تتكتب بهذه الطريقة بين قوسين +5. تنكتبوا les deux puissances principales du verre. كيف تنشوفوا في هذا l'exemple les axes عندنا 0 et 90 degrés. كيف تنعرفوا أنا toujours بين les deux axes يعني بين les deux méridiens principaux du verre عندنا 90 درجة. من بعد تنخرجوا la formule sphéro-cylindrique تنكتبوا +3 et +5 les deux puissances اللي عندنا وتنديروا واحد un petit calcul تنديروا +3 plus x égale à +5 تنخرجوا x. نقدروا نديروا +5 plus x égale à +3 ماشي مشكل اللي درناه هو هذاك. المهم تنخرجوا x égale à +5 moins 3 donc x égale à +2. donc la valeur du cylindre هي 2 dioptries. تنكتبوا +2 الفوق ومن بعد اوتوماتيكمون تكتبوا -2 لتحت. باش نتاكدوا بان لا فورمول عندنا صحيحه خصنا نديروا +2 +3 خصها تعطينا +5. تنعاودوا نديروا +5 -2 خصها تعطينا +3. دونك الكالكول صحيح. تنحطوا لي زاكس بالنسبه لا فورمول بيسيلندريك +3 معها لاكس 0 تنكتبوا معها العكس تنكتبوا معها 90 دوغري بهذه الطريقه. تنعاودوا +5 تنديروا معها 0 دوغري ودونك تنحصلوا على les deux formules sphéro-cylindriques. La formule sphéro-cylindrique en cylindre négatif il y a +5 -2 à 0 degré ou la formule sphéro-cylindrique en cylindre positif il y a +3 +2 à 90 degrés. ناخذ un autre exemple. La formule bicylindrique في هذه الحالة هي -0,75 axe 20 degrés -0,25 axe 110. تنكتبوا les deux puissances ديالنا ديال D1 et D2 -0,75 et -0,25 ou تنديروا le petit calcul -0,75 plus x égale à -0,25 تنديروا x égale à +0,75 -0,25 donc x égale à +0,50. donc la valeur du cylindre هي 0,50. تنكتبوا الفوق +0,50 ولتحت -0,50. تنعاودوا نتاكدوا تنديروا -0,75 plus 0,50 خصها تعطيني -0,25 وتنعاود ندير -0,25 -0,50 خصها تعطيني -0,75. دونك تاكد انا الكالكول عندي صحيح. تيبقاو ليا لي زاكس -0,75 معها 20 دوغري تنكتب ليها 110 و -0,25 مع 110 تنكتب ليها 20 دوغري. دونك les deux formules, la formule sphéro-cylindrique en cylindre négatif هي -0,25 -0,50 axe 20 ou la formule sphéro-cylindrique en cylindre positif هي -0,75 plus 0,50 axe 110. Donc تندير un autre exemple. La formule bicylindrique هي +1,75 axe 66 moins 1 axe 166. كي قلنا les axes ديما بيناتهم 90 درجة. تنكتبوا les deux puissances ديالنا +1,75 moins 1 dioptrie وتنديروا le petit calcul +1,75 plus x égale à -1 plus x égale -1,75 moins 1
x égale moins 2,75. Donc, la valeur du cylindre, c'est 2,75. تنكتبوا الفوق moins 2,75 لتحت plus 2,75 وتنتأكدوا تنديروا plus 1,75 moins 2,75 égal à moins 1 وتنعاودوا نديروا moins 1 plus 2,75 راه هي plus 1,75. تنعاودوا نشوفوا les axes plus 1,75 معها 76 تنكتبوا معها 166 و moins 1 معها 166 في la formule bicylindrique تنكتبوا 76 في la formule sphérocylindrique. Donc la formule sphérocylindrique en cylindre négatif c'est plus 1,75 moins 2,75 axe 166 ou la formule sphérocylindrique en cylindre positif c'est moins 1 plus 2,75 axe 76. Donc كي قلنا هذا راه سو لو ميم فير تيتكتب بهاد ثلاثه الطرق بلا فورمول بيسيلندريك ou les deux formules sphéro-cylindriques. Disons, quatrième exemple, la formule bicylindrique, c'est plus 1 axe 60 moins 4,50 axe 150. T'inquiète, les deux, le petit calcul. Plus 1 plus x est égal à moins 4,50. X est égal à moins 4,50 plus 1. Donc, x est égal à moins 3,50. C'est la valeur du cylindre. T'inquiète, les deux puissances d'INA, plus 1 معها moins 3,50 ou moins 4 معها plus 3,50. تنتأكدوا بأن الكالكول ديالنا صحيح بأن les deux valeurs صحاح. تنديروا plus 1 moins 3,50 خصها تعطيني moins 4,50 وتنعاودوا نديروا moins 4,50 plus 3,50 خصها تعطيني plus 1 ومن بعد تنشوفوا les axes. بالنسبة plus 1 معها 60 تنكتبوا معها 150 بالنسبة moins 4,50 معها 150 تنكتبوا 60. دابا شفنا كيف تنديروا ندوزو من لا فورمول بيسيلندريك لي دو فورمول سفيروسيلندريك. ممكن العكس، ممكن تكون عندنا لا فورمول بيسيلندريك ونحولوها لا فورمول تكون عندنا لا فورمول سفيروسيلندريك ونحولوها لا فورمول بيسيلندريك. دونك في هذا ليكزامبل عندنا لا فورمول سفيروسيلندريك اون سيلندر نيجاتيف هي moins 4 moins 2 اكس 5. باش تنقدروا اولا نحولوها لا فورمول سفيروسيلندريك اون سيلندر بوزيتيف سهله. تنديروا moins 4 moins 2 تنجمعوا دوك لي دو بويسونس. هنا عندنا moins 4 moins 2 بتعطينا moins 6 وتنقلبوا السيلندر هي بلس 2. وبيان سور لاكس باش تنقدروا نحددوا تنزيدوا 90 درجه على لاكس اللي عندنا هي 95 درجه. دونك لا فورمول سفيروسيلندريك اون سيلندر نيجاتيف سي moins 4 moins 2 axe 5 alors que la formule sphérocylindrique en cylindre positif c'est moins 6 plus 2 axe 95. دونك باش تنتاكدوا واش صحيحه تنديروا ناقص 4 ناقص 2 خصها تعطينا ناقص 6 وتنديروا ناقص 6 زائد 2 خصها تعطينا ناقص 4 ولي زاكس خص تكون بيناتهم 90 درجه. دونك من هاد لي دو فورمول تنقدروا نحددوا لا فورمول بيسيلندريك. لي دو بويسونس كيف تنشوفوا هما moins 4 moins 6 هما لي دو بويسونس اللي عندنا تنديروهم بين قوسين ولي زاكس moins 4 معاها 5 تنكتبوا معاها 95 و moins 6 معاها 95 تنكتبوا معاها 5 دوغري. دونك لا فورمول بيسيلندريك هي moins 4 axe 95 moins 6 axe 5. Donc, nous dirons un autre exemple. La formule sphérocylindrique, cylindre négatif, moins plus 0,75 moins 1,25 à 30 degrés. Donc, nous نكتبوها بهذه الطريقة ولا بالطريقة اللي كتبنا الفوق بين قوسين وتنديروا لاكس ولا تنكتبوا à 30 degrés باش نخرجوا l'autre formule sphérocylindrique cylindre positif كي قلنا تنديروا زائد 0,75 ناقص 1,25 وتتخرج لنا هي ناقص 0,50 وتنديروا سيلندر هو بلس 1,25 ا 120 تنزيدوا 90 على 30 هي 120 ومن بعد تنخرجوا لا فورمول بيسيلندريك هي بلس 0,75 اكس 120 moins 0,50 اكس 30 تنديروا